Hola, quizás has venido aquí esperando mi tremenda crítica de Walt Disney que prometí en mi vídeo anterior. Lo siento, pero temas así toman tiempo y necesito madurar mis argumentos. Mientras, os confieso algo. Estoy planteándome publicar un libro de poemas. La idea es todavía un fantasma, pero ya le he puesto título. Break, heartbreak, fail, live or fail. But if you can hear me complaining, I'm neither dead or in jail. Me gustaría creer en Dios, pero siento que me evita. Me educaron en el camino de Damasco, pero yo no soy San Juan y no conozco el milagro. Cuando más he necesitado a Dios, Él no me ha ofrecido una respuesta y mi fe se ha debilitado hasta el agnosticismo. Pero ojalá creer en Dios, pensar que todo el sufrimiento y la muerte del mundo son forma de un benevolente plan divino. Yo quisiera ser un buen cristiano, pero la historia no me cuadra y el mundo se derrumba cada día. Si existe Dios, es un ser tan indolente que deja su universo en manos del azar. Seguramente se eche siestas que duran siglos, y mientras nosotros ideamos la Inquisición española, él estaba flotando al otro lado del universo. Pero si Dios nos creó a su imagen y semejanza, ¿por qué su actitud distante? La verdad es que hemos vivido siempre engañados. Dios no se parece a los humanos, somos nosotros los que lo hemos esculpido a nuestro aspecto. Pero Él tiene un plan de evolución superior del que solo somos una breve etapa. Las redes sociales son la mayor evidencia. Los humanos nacimos para adorar a los gatitos, y esto es cierto desde los egipcios. Los acogemos en nuestras casas, les concedemos todos sus caprichos y no pedimos a cambio la fidelidad de un perro. ¡Qué putos engreídos! Dios solo puede ser un gato. Eso explica su distancia, su egocentrismo y su indiferencia. No hay guerra santa que lo despierte, ni catedral que le rinda honores. El universo es un colosal bostezo sobre el que estirar el lomo, ignorando las plegarias en el muro de las lamentaciones. Nosotros no somos los elegidos, somos su herramienta para servir a sus verdaderos semejantes. Dios es un gato. Es hora de admitirlo. Dios es un gato. Los egipcios lo supieron primero, a su imagen y semejanza. ¡Qué estúpida mentira! Lo más perfecto es lo más bello, y entre todos podemos concluir que no somos nosotros. Dios siempre fue un gato. Creó el mundo zarpando la esfera primordial de la materia, haciendo jirones de galaxias que se alejan del centro al infinito. Con un rugido hizo la luz, y el reflejo de sus ojos amarillos aún quema las cosechas en verano. Vomitó durante siglos sus tinieblas, pues estuvo muy enfermo. Su miasma negra aún nos invade, se apresa a nuestras almas y nos hace maldecir su mundo, bebiendo y recitando en los balcones. A él no le importa, es un gato. Mientras clama el minarete con su nombre, hace ver que no lo oye, y los fieles de este mundo se inclinan a rezar, sin saber que lleva 100 años dormido. Guerras se luchan en su nombre y él, desde arriba, no comprende nada ni le importa. Las siestas de este gato son muy largas. En el universo tiene mucho espacio para revolcarse y bostezar como un rey aburrido y morderse las uñas, invocando tormentas cósmicas que forman nuevos planetas, que escampa en todas direcciones como aquel que rompe un puzzle. Seguramente ahora esté muy lejos de la Tierra, persiguiendo un puntero láser alienígena o camino a algún agujero negro en que esconderse,
cuando quiere que lo dejen en paz. A nosotros nos prestó a sus semejantes, peludos tiranos de alcoba, patitas que nos despiertan, exigiendo su diario ritual de adoración, aliviando con cariño cada flecha. Si esto es verdad, el pueblo elegido constará, fundamentalmente, de viudas que los cuidan a decenas, de algunos escritores y poetuchos, pintamonas y escultores que les han rendido culto. Escribo este poema para ver si así me salvo, pero no me escucha decir su nombre. Según pude saber por confidentes, cree que aquella nebulosa es un pájaro presumido y corre lejos de aquí, hacia un espacio inexplorado, dejando con el giro de su cola huracanes en Miami y en Saigón, templos egipcios en ruinas y un poema sin respuesta.